Il y a, dans certaines nuits, un silence plus lourd que le sommeil. Un silence où le monde entier semble retenir sa respiration, comme si quelque chose d'indicible rôdait dans la pièce. Tu le connais, ce silence. Il survient souvent quand plus rien ne reste à faire, quand la journée est tombée en morceaux et que les lumières se sont éteintes une à une, sauf celle de ton esprit. Dans ce silence, il y a toi. Debout. Devant un miroir. Et pourtant incapable de soutenir ton propre regard. Tu sais que ce n'est pas seulement ton reflet. C'est autre chose. Quelque chose qui te regarde, toi aussi. Quelque chose de plus ancien que ton nom, plus profond que tes pensées, plus vrai que le sourire que tu portes. Et tu détournes les yeux, toujours. Par habitude? Par peur, peut-être. Par instinct. Jung posait cette question qui dérange, que personne n'ose murmurer quand les murs sont fins et la nuit trop dense. Pourquoi fuyons-nous la partie la plus vivante de nous-mêmes? Car cette partie vit. Elle respire. Elle attend. Et tu le sais. On veut la paix, dis-tu souvent. Juste la paix. Un peu de calme, un peu d'air, un peu moins de tumulte à l'intérieur. Et pourtant, ce que tu évites, c'est peut-être la seule chose qui pourrait t'offrir cette paix. Car plus tu la repousses, plus elle te poursuit. Plus tu la renies, plus elle se glisse dans tes rêves, dans tes mots, dans tes gestes qui dépassent parfois ta propre volonté. La contradiction est là. Elle se love au creux de toi comme un serpent somnole. Tu dis que tu veux être entier, mais tu refuses de voir la moitié de ce que tu es. Tu dis que tu veux la lumière, mais tu claques la porte à tout ce qui est sombre en toi, tout ce qui gronde, tout ce qui ne se dit pas. Et moi, ce soir, je ne peux pas m'empêcher de te demander doucement. Et toi, combien de fois as-tu évité ton propre regard? Combien de fois, dans ce miroir, n'as-tu vu qu'une surface, sans jamais oser sonder ce qui palpite derrière? Combien de fois as-tu joué ton rôle, souri quand il fallait sourire, serré des mains, répondu « ça va », quand tout en toi hurlait « non »? Combien de fois as-tu projeté sur les autres ce que tu refusais de porter? La colère, la peur, le désir? Tu le vois bien, ce que tu refuses en toi ne disparaît pas. Ça ne disparaît jamais. Alors tu continues. Jour après jour. À prétendre que ça ne t'appartient pas. À faire semblant que la solitude qui te serre la poitrine n'est qu'un passage. Mais elle revient, chaque nuit, et elle prend toute la place. Car il y a une vérité que personne ne dit à voix haute. Une vérité que Jung a chuchotée, autrefois, et que le monde a préféré oublier. La voici. Ce que tu refuses en toi ne meurt pas, il attend. Il attend dans le noir de tes pensées. Il attend dans tes silences. Il attend dans ce miroir que tu fuis, chaque soir. Et il attend encore, maintenant. Peut-être que la vraie question n'est pas pourquoi tu refuses de voir. Mais, jusqu'à quand crois-tu pouvoir te cacher? Elle ne fait pas de bruit. Elle ne s'annonce pas. Elle ne réclame rien, et pourtant elle est là, à chacun de tes pas, à chacun de tes souffles, à chacun de tes faux sourires. On pourrait croire qu'elle te laisse tranquille, mais elle ne fait que patienter, tout contre toi, comme une silhouette derrière un rideau de brume. Tu ne la vois pas, mais tu sens son poids. Tu sens ce froid dans ta nuque lorsque tu crois être enfin seul. Jung l'appelait l'ombre. Ce nom sonne presque poétique, et pourtant, rien en elle n'est fait pour apaiser. L'ombre est la somme de tout ce que tu as refusé de regarder en toi. La colère que tu as ravalée. La jalousie que tu as maquillée. La peur que tu as niée. Le désir que tu as couvert de honte. Tous ces morceaux que tu as arrachés de toi-même pour mieux jouer ton rôle, pour mieux être aimé, pour mieux être normal. Et tu croyais peut-être qu'en les enterrant assez profondément, tu pourrais enfin avancer sans eux. Mais non. Ils se tiennent juste derrière toi, prêts à surgir à la première fissure. Regarde. Tu as déjà senti cette colère qui t'échappe soudainement, sans que tu comprennes d'où elle vient. Ce mot cruel qui glisse de tes lèvres, dirigé vers quelqu'un d'innocent. Cette rage, disproportionnée, qui s'abat sur un détail minuscule et qui détruit ce que tu voulais protéger. Tu sais aussi cette envie qui brûle en secret et qui te dévore doucement. L'envie de ce qu'ont les autres. Leur beauté. Leur chance. Leur bonheur affiché. Cette envie qui ronge les amitiés les plus solides et qui transforme ton sourire en grimace amère, même quand tu prétends être sincère. Et puis il y a la haine. Celle que tu crois dirigée vers l'extérieur, mais qui t'épuise de l'intérieur, comme une lame tournée contre ta propre poitrine. Une haine faite d'injustices anciennes, de blessures mal cicatrisées, de rancunes que tu refuses de lâcher. Elle ne blesse pas ceux qui la provoquent. Elle blesse surtout celui qui la porte. Toi. Toujours toi. Et dans tout cela, vois-tu la contradiction? Plus tu prétends qu'elle n'existe pas, plus elle devient réelle. Plus tu la chasses, plus elle te colle à la peau. Plus tu l'étrangles, plus elle respire. Parce qu'il y a un paradoxe cruel et vrai. Celui que Jung avait deviné. Moins tu veux voir ton ombre, plus elle se fait chère. Et elle continue à marcher derrière toi. Parfois, elle se glisse dans tes rêves, sous la forme d'un inconnu qui te poursuit, d'une bête qui te guette dans la nuit,
d'une tempête qui te déchire. D'autres fois, elle prend la voix de ceux que tu détestes le plus, comme un miroir sale tendu à ton visage. Elle est là, dans la violence que tu vois chez les autres et qui, en secret, vit en toi aussi. Elle est là dans ces moments où tu dis, je ne comprends pas pourquoi je fais ça, mais tu le sais, au fond. Alors je te le demande doucement, et toi? Que as-tu peur d'admettre toi-même? Quelle part de toi as-tu tellement rejeté qu'elle s'est changée en monstre? Et si ce monstre n'était pas ton ennemi? Et si, il était le seul chemin vers la lumière? Peut-être qu'un jour tu oseras tourner la tête. Peut-être qu'un jour tu la regarderas en face. Peut-être que ce jour-là, tu comprendras qu'elle n'était pas là pour te détruire, mais pour te rappeler ce que tu es. Et en attendant, elle marche toujours. Derrière toi. Silencieuse. Mais bien vivante. Il y a des gestes qu'on répète sans même s'en rendre compte. Ces gestes minuscules qui composent ce que les autres voient de nous. Le sourire qui se lève trop vite. La politesse impeccable qui sonne un peu creuse. Ce rire, surtout, ce rire qui sort toujours plus fort quand la gêne monte, quand la solitude devient trop lourde à porter. Tout cela, ce n'est pas vraiment toi. Pas complètement. Jung l'avait compris mieux que personne. Nous fabriquons un masque, tôt, presque dès l'enfance. Nous l'appelons moi, nous l'apprenons, nous le perfectionnons. Il devient un costume dont nous ne savons plus nous défaire. Et pourtant, il ne parle pas de ce que nous sommes. Il parle seulement de ce que nous croyons que les autres attendent. Tu le connais bien, ce masque. Ce visage impeccable que tu poses sur la fatigue, cette voix tranquille qui recouvre la peur, cette façade que tu maintiens même quand tout à l'intérieur s'effondre. Comme si les failles, les blessures, les faiblesses devaient toujours rester derrière le rideau. Invisibles. Comme si elles te rendaient indigne d'être aimé. Et toi? Que caches-tu vraiment sous ton masque? Parfois, tu le sens se fissurer. Quand la douleur est trop vive, quand la colère est trop grande, quand la solitude est trop crue. Parfois, malgré toi, une larme perce la surface, un cri monte dans ta gorge. Et puis tu ravales. Tu ajustes. Tu redeviens présentable. Car tu crois encore que montrer ce qu'il y a dessous te coûterait tout. Mais il y a une question qui brûle sous la peau. Et si, à force de porter ce masque, tu avais oublié qui tu es vraiment? Et si ce visage fabriqué avait fini par se greffer à ta chair? C'est là que la contradiction surgit, douloureuse et tendre à la fois. Ce masque, tu l'as forgé pour survivre, pour être aimé, pour te protéger. Mais à force de le porter, il t'étouffe. À force de le coller contre toi, il te sépare de toi-même. Tu continues pourtant. À sourire. À faire ce qu'on attend de toi. À prétendre que tout va bien, que la fatigue n'est rien, que la solitude n'existe pas. Tu continues à jouer ton rôle, encore et encore. Parfois tu te convaincs même qu'il n'y a rien derrière ce rôle, que c'est tout ce que tu es. Mais dans ces instants de silence, quand plus personne ne te regarde, tu sens la vérité glisser, froide, le long de ton échine. La vérité, c'est que ce masque n'a jamais guéri ce qu'il cache. Il ne fait que le recouvrir d'une couche fragile, prête à se briser à la moindre secousse. Et peut-être que tu le sais. Peut-être que tu l'as toujours su. Alors je te demande encore, doucement. Et toi, que caches-tu vraiment sous ton masque? Un cri? Un vide? Une blessure? Ou peut-être, simplement toi. Nu, maladroit, douloureux, mais toi. Il n'y a pas de réponse facile. Pas de promesse de lumière au bout. Juste ce murmure qui reste, comme un écho dans la nuit. Et si le vrai courage était d'enlever le masque, même si le visage dessous tremble encore? Peut-être que tu n'es pas prêt. Peut-être que personne ne l'est jamais vraiment. Mais écoute bien, la fissure est déjà là. Et par cette fissure, quelque chose d'autre respire déjà. Il y a des nuits où le ciel semble plus grand que nous. Un ciel sans fin, où la lumière des étoiles se mêle à une obscurité insondable. On pourrait croire que l'une efface l'autre, mais c'est faux. Sans ce noir profond, la lumière serait invisible. Sans le vide, la clarté ne pourrait jamais naître. Ce paradoxe, Jung l'avait compris. Il l'avait murmuré à ceux qui voulaient l'entendre. Il n'y a pas de lumière pure. Il n'y a pas d'âme immaculée. Tout ce qui brille porte en lui son ombre. Tout ce qui vit danse entre les deux. Et plus tu fuis ton obscurité, plus elle te dévore en silence. Le vide en toi est là depuis toujours. Ce vide qui te glace parfois au réveil, ce vertige dans la poitrine quand tout semble s'effondrer sans bruit. Tu as tenté 1000 fois de le remplir. Avec des mots, des gestes, des regards, des rires. Avec des promesses faites aux autres. Avec des rêves que tu croyais tiennes, mais qui n'étaient que des échos. Mais rien n'y fait. Il reste là, intact. Un gouffre tranquille, où tombent toutes tes illusions. Peut-être parce qu'il ne demande pas à être comblé. Peut-être, parce qu'il demande seulement à être regardé. Alors regarde-le. Regarde-le comme on regarde un ciel nocturne. Ne détourne plus les yeux. Ce n'est pas une punition. Ce n'est pas une faute. Ce vide en toi, c'est aussi ce qui te rend vivant. C'est là que la transformation commence. Subtile.
Imperceptible au premier abord. Mais profonde. Quand tu cesses de voir ton ombre comme une ennemie. Quand tu commences à la voir, comme une partie de toi qui te tend la main depuis toujours. Tu te souviens du mythe de la caverne. Ces prisonniers qui prenaient les ombres pour la réalité. Et puis ce moment de rupture, quand l'un d'eux ose tourner la tête. Ose marcher vers la lumière, même si elle brûle les yeux. Ce mythe parle de toi. De nous tous. Tant que nous refusons de voir nos ombres, nous restons prisonniers de leur danse contre le mur. Ou peut-être préfères-tu le labyrinthe. Ces couloirs qui semblent sans fin, où chaque virage mène à un autre mur. On se perd, on désespère, on croit mourir dans ces détours interminables. Mais le cœur du labyrinthe n'est jamais loin. Il suffit d'accepter de marcher. Il y a aussi le miroir brisé. Celui où ton reflet se morcelle. Où tu vois enfin toutes les parts de toi que tu avais niées. Même celles que tu méprisais. Et dans ces éclats, quelque chose de nouveau apparaît. Quelque chose de plus vrai. C'est peut-être cela, la paix dont tu rêves. Non pas une fuite vers la lumière. Mais une main tendue à tes propres ténèbres. Non pas une victoire sur toi-même, mais une réconciliation. Alors je te murmure ces mots, comme une promesse à toi-même. Ce n'est pas en fuyant tes ténèbres que tu trouveras la paix, mais en les apprivoisant. Et toi, es-tu prêt à les apprivoiser? Peut-être pas encore. Peut-être que le vide continue de te faire peur. Peut-être que la lumière elle-même semble trop lointaine. Mais la danse a déjà commencé. Et un jour, tu le sentiras. Dans un silence, dans un souffle. La lumière et le vide qui enfin, respirent ensemble. Il y a des soirs où le vacarme du monde s'éloigne, sans prévenir. Où la ville devient sourde, où les voix s'éteignent, où même tes pensées semblent s'assourdir, et tu te retrouves seul. Enfin seul. Au début, ce silence te paraît inconfortable. Presque hostile. Comme une grotte où l'air se fait plus lourd à mesure que l'on avance, où la pénombre te donne envie de rebrousser chemin. Tu hésites. Mais il est déjà trop tard. Tu es là maintenant. Assis dans ce vide qui t'appelle, comme un écho depuis des années. Alors tu fermes les yeux. Tu laisses tomber le masque, les questions, les réponses toutes faites. Et tu écoutes. Le silence n'est pas muet. Il chuchote. Dans ce silence, il y a une voix qui n'est pas la tienne, et qui pourtant ne peut être celle de personne d'autre. Une voix ancienne, fragile et ferme à la fois. Elle te murmure ce que tu n'as jamais voulu entendre. Elle te montre des images qui t'appartiennent, mais que tu avais enfouies dans l'obscurité la plus profonde. Une bougie, minuscule, vacille au fond de la grotte. Elle éclaire à peine les murs humides. Mais sa flamme suffit à te guider. À mesure que tu fixes cette lumière, tu sens que la peur recule. Lentement, presque imperceptiblement, elle lâche prise. Puis la bougie disparaît. Et tu te retrouves face à toi-même, comme devant un miroir terni. Les contours de ton reflet sont flous, brouillés, comme dans l'eau. Mais derrière la poussière, derrière les fissures, un regard te fixe. Il ne juge pas. Il ne condamne pas. Il est simplement là. Et pour la première fois, tu oses le soutenir. Tu réalises que ce silence n'était pas un piège. Qu'il n'était pas vide. Il était plat. Plein de toi. De tout ce que tu avais fui, repoussé, nié. Et dans cette pleine absence, quelque chose d'étrange naît, comme une paix fragile. Alors une question monte en toi, douce et terrible à la fois. Si tu n'étais ni lumière ni ombre, mais simplement, la conscience qui regarde? La mer calme après la tempête. C'est peut-être cela. La surface semble immobile, mais au fond, des courants continuent à se mêler, à bouillonner. Et pourtant, tu flottes. Juste, tu flottes. Il n'y a pas de conclusion à ce silence. Rien à saisir, rien à perdre. Juste ce souffle, cette pause, cette ouverture. Comme une respiration après des années d'apnée. Peut-être que ce n'est qu'un instant. Peut-être que demain, le vacarme reviendra. Mais ce soir, ici, le silence parle, et tu l'entends enfin. Il y a des cicatrices que tu caches sous des manches longues. D'autres que tu recouvres de mots. D'autres encore que tu fais semblant d'oublier, mais la nuit, elles reviennent, brûlantes, comme si elles venaient d'être infligées. Ces cicatrices, tu crois qu'elles sont la preuve de ta faiblesse. Mais si, elles étaient en vérité la marque d'un passage? Dans toutes les vieilles histoires, on trouve le même motif. Toujours. Le héros ne devient pas héros tant qu'il ne tombe pas à genoux. Tant qu'il ne perd pas ce qu'il croyait essentiel. Tant qu'il ne sent pas le fer froid d'une lame contre sa peau, la morsure de la solitude, le poids de son propre sang. C'est cette chute qui le rend digne. C'est cette blessure qui le réveille. Regarde le phénix. On l'imagine flamboyant, souverain, éternel. Mais avant de renaître, il se consume. Avant de retrouver ses ailes, il n'est plus qu'un tas de cendres. Regarde le scarabée sacré d'Égypte, qui naît dans le fumier pour rouler sa boule d'ombre et de lumière vers le soleil. Regarde ces mythes et demande-toi. Et toi, que pourrais-tu devenir, si tu cessais de maudire tes blessures? Il y a un paradoxe cruel,
et pourtant, apaisant. Plus la douleur est vive, plus elle peut creuser en toi un espace pour la lumière. Plus tu descends, plus la remontée sera pleine. Il n'y a pas de retour à la lumière sans traverser la nuit. Peut-être que c'est pour cela que tu n'as jamais réussi à tout oublier. Peut-être que ce n'était pas fait pour être effacé. Peut-être que la cicatrice n'est pas une faute, mais une trace. Un fil ténu qui te relie à ce que tu as survécu. Il y a des jours où tu marches courbé, avec cette sensation de n'être plus qu'une fracture qui tient à peine debout. Et pourtant, même là, dans ce moment où tout semble perdu, il y a déjà quelque chose qui pousse en secret, sous la douleur. Une douceur discrète, comme un bourgeon qui ne demande qu'à éclore. Alors je te le murmure, doucement, pour que tu ne l'oublies pas, tu n'as pas besoin d'être intact. Tu n'as pas besoin d'être immaculé pour être digne. Tes fissures laissent passer la lumière. Et toi, quelles sont tes fissures? Que as-tu vécu, qui te fait encore baisser les yeux? Quelles sont ces cicatrices que tu n'as jamais osé nommer? Il n'y a pas de honte à tomber. Pas de honte à crier, à pleurer, à saigner. Chaque goutte de douleur que tu as versée est une preuve que tu es vivant. Que tu es humain. Et c'est peut-être cela, le plus beau dans cette épreuve. Savoir que même la nuit la plus noire peut finir par se fendre d'un rayon de lumière. Regarde autour de toi. Tu ne le vois pas encore, peut-être. Mais déjà, la nuit recule un peu. Déjà, un souffle nouveau s'installe. Fragile encore, mais réel. La blessure n'était pas la fin. Elle était la porte. Et peut-être que maintenant, tu es prêt à la franchir. Et nous y revoilà. Devant ce miroir. Comme au tout début. Mais quelque chose a changé. Tu soutiens enfin ton propre regard. Celui que tu avais fui. Celui que tu détournais, chaque matin, chaque nuit, parce que tu avais peur de ce qu'il pourrait dire, de ce qu'il pourrait montrer. Mais ce soir, tes yeux ne vacillent plus. Ce que tu vois en face de toi, ce n'est ni un monstre, ni un imposteur, ni un étranger. C'est toi. Et dans ton reflet, il y a toujours cette ombre, oui, mais elle ne te fait plus peur. Jung l'avait averti, doucement, sans hurler, comme on souffle une vérité à un enfant. Celui qui ne fait pas la paix avec son ombre en devient l'esclave. Et longtemps, tu l'as été. Tu te rappelles? Comme tu courais sans fin, pour éviter ce poids qui te suivait. Comme tu essayais de la taire en te dispersant dans le bruit, dans les rôles, dans la lumière artificielle des autres. Comme tu refusais de lui donner un nom. Mais l'ombre ne disparaît pas. Jamais. Elle ne disparaît pas parce qu'elle n'est pas là pour être vaincue. Elle est là pour être reconnue. Alors tu as traversé. La solitude. Le masque fissuré. La danse de la lumière et du vide. Le silence qui parle. La blessure qui devient passage. Et maintenant, te voilà ici. Elle est toujours là. Dans le miroir. Comme une fumée douce autour de tes traits. Mais elle a changé de visage. Ce n'est plus un monstre tapi dans la nuit. C'est une partie de toi qui attendait que tu reviennes. Elle n'essaie plus de te dominer. Elle marche, à côté. Et dans le fond de ses yeux, il y a même une tendresse. C'est cela, peut-être, la vérité oubliée. L'ombre qui t'a effrayé toute une vie, est aussi celle qui t'a sauvé plus d'une fois. Elle a porté tes blessures pour toi, quand tu n'avais pas la force de les voir. Elle a crié en silence pour que tu la remarques enfin. Elle a pris sur elle tout ce que tu refusais d'être, et elle l'a gardé, intact, en attendant que tu sois prêt. Alors maintenant, respire. Ferme les yeux, un instant. Et murmure-lui merci. La fin? Non. Il n'y a pas de fin. Seulement ce choix, qui te revient à chaque instant. Marcher avec ton ombre, ou la laisser marcher à ta place. Ce soir, tu ne choisis pas encore vraiment. Peut-être que tu ne choisiras jamais complètement. Mais déjà, quelque chose en toi est moins effrayé. Moins seul. Plus vrai. Le miroir te regarde toujours. L'ombre te suit toujours. Mais pour la première fois, tu lui tends la main. Et dans le silence, dans la cendre, dans cette lumière douce qui filtre entre tes paupières. Tu comprends enfin que c'était elle, depuis le début, qui te murmurait comment rentrer chez toi.